ini kapiritan or kun ano man, an aton la po isipon yana para po ini ha aton kalusugan. Mamati la po kita maupay intindihon ngan kun may pakiana po, after na po han amon presentation. Okay na po? Okay. So, otrohon na, kun labot la kan ma'am, hin-o pa an may maintenance? Maintenance. Medisina nga giniinom. Wow, ako. Ikaw, ma'am. Ikaw, gihapon. Pira na po edad, Nay? Ano pa sa akin? Ay, sorry po, ay. 40. 48, may maintenance na. Dali, dali, dali. Adi liwat hi Nanay, 50 plus, may maintenance na gihapon hi ma'am. Attendance ni. Pira la po edad? 39. May maintenance na gihapon. Para ano, ma'am? Goiter. Goit. Tipasakop, ma'am, tipagawas. Ano, kaway man sa doktor, kung tipagawas. Ah, okay. So, waray ka pa nagpa-examine? Okay. Ikaw, ma'am, para ano po, ano? Asthmatic. Asthmatic. So, ibig sabihin po, good news ini yana kay ano, an amon po isi-share para po ha ngatanan, labi na ha kalusugan naton. So, mamati la po kita maupay, intindihon naton. Kun utrohon ko, kun may pakiana, after na po an amon presentation. Okay? So, ini po nga amon product, tikang po iya ha company na Pep Global Marketing Corporation. An ibig sabihin po iton is People Empowerment for Progress. Ibig sabihin, diri la po iya pangkalusugan, pangkabuhayan gihapon. Okay? Ngan, adi po an mga tag-iya. An mga tag-iya po hini taga Waray-Waray la gihapon. Kay an aton po president taga Borongan, Samar, an director taga Manila, mga Filipino la po ito hiya. Ngan an aton po opisina ada la ha Guindapunan, Palo, Leyte. Hin-o an mahilig mag-ukay-ukay? Sapit la po iya. Ayan, sapit la po ito iya han El Tocador nga ukay-ukay. Okay, kon familiar kamo, ada la po ito iya sapit. Ngan, diri po an kita mahadlok, mga ma'am. Kay ano, legal po an aton company. Waray po dapat kahadlokan. Kay ano po, may-ada kita approval ha FDA. Yes. Di ba, number one ito ha ibang bansa, pati ha Pilipinas. So, ibig sabihin, legal po an aton produkto, ayaw kamo kabaraka. Ha SEC gihapon, ha mayor, approve po hiya ngan ha BIR. Ibig sabihin, an imo la himuon, mag-try ka han product, inumon mo na la, ayaw na pag-isip hin iba, kadamo nga lain. Okay? So, legal po an aton company. Adi na po, an aton pag-istoryahan yana, an amon po mga produkto. Okay? So, ini po hiya, may-ada kita upat nga produkto. Actually, an waray la man hi kape. Kay? Yun, naubos, parating pa lang. Okay? So, best seller po kasi an amon kape. Hin-o an adik ha kape ngadi? Pareho ha ak. Oo. Marasa magkape, di ba? Oo. Pero an kape po